Gaki moroche gaki, omosae oyo tari omuya sana? Gaki tari strong? Gaki ekero abwate amagoro are buya iga, inki agwanchera konywera amaru gaki? Ntware komosabera amo Nyasae amokonye? Tiga aratokwanie. Tata, mbuya ore? Mbuya ande, Pastor. Mbuya mono. Ndaki okorokwa? Nkorokwa Benjamin Peter. Benjamin Peter. Nki egoera kwarogetwe amarieta onsi y'egesongo? Mama ondogete boigo. Mama okorogete boigo. Oyo okarenge ore mino? Inche nde omonene. Naye ore omonene. Nomaete omomura omonene ase omochie iga are omokuani? Are epiira. Are epiira. Na epiira ore ase enka yaino? Ee bono. Nonyuomete? Nyuomete. Nkai omokungu are? Mokungu saidi meri ase are sai. Ee. Nkonywa ore amarwa? Nkonywa onde. Nkonywa ore amarwa ntaete otebie abanto naye nkonywa ore amarwa. Amarwa nkonywa onde. Okay. Ekero okonywa oroche, Mokaere nkonywa are? Mokane nkonywa are. Bono gaki ekero oroche mokonywa amarwa mwensi, ng'o ogokonya oyonde? Onde orakonye onde. Aya, amarwa aya buna gwaansete koyanywa, ntaete otebie abanto aba, ekero gwachagete konywa amarwa aya, infaida ki oroche aretire bwoo? Asara. Asara. Chisegi chirochio nchiro? Kabisa. Nchiro kabisa. Kabisa chisegi. Naki bono togokora? Bono naki pastor tosabere, Eh. totige amaru twensi, Eh. tokonye efamily. Amina. Naki mogote, naki mokomotebia? Amina. Tomosabere, igo bono nkomosabera tore, naende mambia ache arete omokungu, tobasabere, batige amarwa, batige chisegi, Nyasae abe ime yabo. Ing'o naende ogocha tomosabere? Ngai are? Oyo? Inchu gocha inchu tata, inchu, inchu. Get the point. Take a step forward.